Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Хьалха ма-аллара, цӀа далахь, хьалхаваьлла волу стаганна муьтӀахь хила везаш хуьлу. Хьайна луург, хьайна хетарг ала йиш ю хьан, и лара а лоруш, цуьнан сий-пусар деш. Амма ахь бохург цо ца динера аьлла, цунна Ӏеса хила дӀаваха йиш яц хьан, и цхьаъ. ШозлагӀниг, масала, цо хьоьга цхьа хӀума де бахахь, даим, масала, масийттаза, шозза, кхузза, иттаза хьоьга де олу цо, хьоьга бен, масала, кхечуьнга де ца олу цо. Веза ве цигахь мегар дац. Хьо Делан дуьхьа алаваьлла ву, хьо белхе веана вац. Я хьо алапа даккха веана а вац, хьо Делан дуьхьа веана ву. لتكون كلمة الله هي العليا, Делан дош хьалаайа веана ву хьо. Цундела хьуна бен дӀа хила дезаш дац, хьайга иттаза аьлча, бӀозза аьлча, эзарза аьлча цхьа хӀума де. Муха хьайна ял йоккхуш ву хьо. Хьайн дегӀ, хьайн цӀока эхарт дийнахь кӀелхьаръяккха араваьлла ву хьо. Цундела веза ве йиш яц нагахь санна хьо толам баккха араваьлла валахь. Муьлха ву царах Делан некъа тӀехь аьлча, Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьлла: من جاهد لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. Мила валахь Делан некъа тӀехь къахьегнарг АллахӀан дош лакхара хилийтархьама, и ву Делан некъа тӀехь верг. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت. Ийман диллинарш, уьш АллахӀан некъахь къахьоьгуш хуьлу боху Дала. Ткъа керстаналла динарш, уьш тӀагӀутийн некъахь къахьоьгуш хуьлу боху Дала, аьлча шайтӀан некъахь. ТӀом керста наха а бо. И керста нах шу санна, бусалба нах санна къахьоьгуш бу, лале, дӀа а кхелха, лаза а бо, чевнаш хуьлу, зе хуьлу, зулам хуьлу, эша а оьшуш, тола а тоьлу уьш а шу санна. Амма хӀетте а цара къахьоьгу, уьш бух ца болу, уьш совца а ца совцу. Цундела тӀом барх цецвала цхьа а вац, ахь къахьегарх цецвала цхьа а вац. Цундела ахь хьоьгуш долу къа Делан дуьхьа хила дезаш ду, Делан дош дӀахӀотто хила дезаш ду. Делан некъа тӀехь къахьоьгуш араваьлла волу стаг, цуьнан Ӏалашо цхьаъ бен хила йиш йолуш яц. Делан дош, Делан шариӀат дӀахӀотто. Нагахь санна шена, сийлахь волчу Далла, я Элчанна, صلى الله عليه وسلم, Ӏеса хуьлий шу, шуна эшам хиг хилар? Цундела цо хӀун гойту хьуна аьлча, бусалба нах мел кӀезиг хиларх, цара толам боккхур ма бу, бусалба нах мел кӀезиг хиларх, цара толам боккхур ма бу, нагахь санна уьш нис Дала бохург деш, Элчано, صلى الله عليه وسلم, бохург деш балахь. Цара толам боккхур бу. Керста нах Дала эшор бу. Ша болу толам шен карахь бу. Цундела ша шена луучунна ло. Амма хьо шена хила ма везара муьтӀахь валахь, ша хьуна бен ца ло боху Дала. Цундела хьайна толам безахь, хьан Ӏалашо хила еза? Хила ма везара АллахӀана а, сийлахь волчу, йо Элчанна а, صلى الله عليه وسلم, муьтӀахь хуьлуш, шарӀ дӀахӀотто бен кхин нийят доцуш. Хьо иштта хилча, ахь толам бен боккхур бац. Амма вуьшта бусалба нах эш хӀунда бу, даим эш хӀунда оьшу, юьхьӀаьржа хӀунда хӀуьтту, гӀийла хӀунда хуьлу, церан и хӀума доцу дела. Церан нийяташ цӀена ца хуьлу дела. Делан некъа тӀехь хуьлу уьш, амма Дала бохучу кепара ца хуьлу уьш. Делан некъа тӀехь хуьлу уьш, амма шайн кара деана долу латтана тӀехь шарӀ дӀа ца хӀотто цара. Цундела царна эшам бен ца хуьлу. وليعلم المؤمنين, иштта ийман диллина болчу нахана хаийтархьама а. Ийман диллина болчу нахана хаийтархьама, толам хӀун дича хуьлу, эшам хӀун дича хуьлу. Шу ийман диллина хилча, и тоьуш дац. Шуна хаа деза, толам хӀун дича хуьлу, эшам хӀун дича хуьлу. Хьо Делан некъа тӀехь валахь, хьуна хаа деза, ахь хӀун дича хьуна толам хир бу, ахь хӀун дича хьуна эшам хир бу. ХӀунда хаа деза хьуна? Толам хуьлуш долу хӀума ахь дархьама, эшам хуьлуш долу хӀума ахь дитархьама. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا. ТӀаккха боху Дала: шуна хеттанненна ма хоьтийла, шен некъа тӀехь, шен дош дӀахӀотто гӀерташ, къахьоьгуш, шен дуьхьа арабевлла болу нах дӀакхелхча, уьш белла аьлла ма хоьтийла шуна, уьш белла ма бац, уьш дийна ма бу. ولا تحسبن, шуна хеттанненна ма хоьтийла. Аьлча и Дала и хета магош дац цхьаллиг цхьана агӀор, кепара. Шен некъа тӀе ара а ваьлла, шен дош дӀахӀотто кхин цхьа Ӏалашо йоцуш, шен дош дӀахӀотто, шен шарӀ дӀахӀотто, и бен, кхин цхьаллиг цхьа Ӏалашо йоцуш араваьлла волу стаг дӀакхелхча, и велла ву аьлла шуна ма моттийла. И дийна ма ву боху Дала. Цунна велла олуш ма дац, цунна кхелхина олуш ду. الذين قتلوا في سبيل الله, шен некъа тӀе араваьлларг. АллахӀан некъа тӀе араваьлларг мила ву, ас хьалха ма-аллара? Иза дер ву, АллахӀ бохучу кепара некъа тӀе ара а ваьлла, цуьнан дош дӀахӀотто къахьоьгуш верг, и ву АллахӀан некъа тӀехь верг. АллахӀан некъа тӀехь хиларх тоьуш дац, АллахӀан дош дӀахӀоттош и вацахь. ХӀунда аьлча цигахь дийцар ду сурат Бакъара чохь ТӀалутах лаьцна. وهل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا аьлча, шу Ӏеса-м хир дац юха Дала шайна тӀе и гӀазот яздича, дуьхьал-м девр дац шу ца деш аьлча, цара хӀун аьлла? وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. Оха муха хьоьгур дац АллахӀан некъахь къа аьлла цара. Тхо арадаьхна хилча цу керстано, цу Джалуто, тхайн хӀусамашкара а, тхайн доьзалшкара а. Аьлча Делан дош дӀахӀотто арабовлуш бац уьш цигахь. Уьш чӀир екъа арабовлуш бу. Цаьргара хӀусамаш хьаяьхна, церан доьзалш хьабаьхна. Уьш шайгара хьаяьккхинарг меттахӀотто гӀерташ, схьаяккха гӀерташ бохкуш бу уьш. Ӏеламнаха боху, цигахь гучуделира церан доккха цхьа гӀалат. Амма и хӀун ду, и гӀалат? Делан некъа тӀе арабовлуш бу уьш, амма Делан дош дӀахӀотто арабовлуш бац уьш. Иза Делан некъа тӀе аравалар ца хуьлу. Делан некъа тӀе араволуш верг, Дала бохучу кепара Делан некъа тӀе ара а волуш, Делан дош дӀахӀотто бен кхин Ӏалашо йоцуш. Цундела, фи сабилиллахӀ, вай хӀинца ма-аллара, и мила ву? من جاهد لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله, аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мила валахь АллахӀан некъахь къахьегнарг, АллахӀан дош лакхара хилийтархьама. И ву боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀан некъахь верг. КхидӀа верг ша верриге а вац. ХӀара хӀума дӀахӀотто, и хӀума дӀахӀотто, важа хӀума дӀахӀотто гӀерташ валахь, кхин муьлхха кхин хьукмаш дӀахӀотто гӀерташ валахь, иза Делан некъа тӀехь вац, цхьаъ. Я цхьа а хьукам дӀахӀоттош вацахь, Делан некъа тӀехь вац и, шиъ. Я ша хьаяьккхина йолу меттигехь цигахь цхьаьллиг цхьа хьукам дӀа а ца хӀоттош, иштта Ӏаддуьтуш валахь, тӀаккха а вац и Делан некъа тӀехь. Шен карахь цхьа метр бен яцахь, хьалха ма-аллара, цигахь цо Делан дош дӀахӀоттийна хила дезаш ду. И дӀахӀоттийна дац и цо, иза Делан некъа тӀехь вац. Аьлча цо хьегна долу къа цуьнан дай. هباء منثورا, махо яьхьна йолу чан санна. Цундела Дала боху: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله, шуна моттанненна а ма моттийла, шен некъа тӀехь дӀакхелхинарш, أمواتا, белла бу аьлла. Уьш белла хета йиш яц шуна. بل أحياء عند ربهم, муххале а уьш дийна бу шуна, дийна бу шуна уьш. عند ربهم, шайн Далла гергахь уьш дийна бу. Цул совнах, يرزقون, ризкъ дууш. Яа а юу цара, мала а молу цара. Ялсаман чохь чиркхаш ду, ялсаман чохь хьозарчий ду. И синош дӀа шайн садоӀуш эцу чиркхаш чохь хуьлу уьш, я эцу хьозаран хандиркаш чохь хуьлу уьш. Шайна ма-тов цу ялсаман чохь дуьйладелла лелаш ду уьш. Царна доза да а дац цигахь. Цигахь шадерриге царна мегаш ду. Юуш ду и синоша, бууш ду и синоша ялсаманан стоьмаш. فرحين بما آتاهم الله من فضله. Цул совнаха самукъадаьлла ду и синош, АллахӀа шайна делла долчу ниӀматах, шен комаьршаллица АллахӀа шайна делла долу хӀума дуй, цуьнах самукъадаьлла ду и синош. Аьлча и синоша шайн цӀахь ду. Шайн хан тӀе кхаччалц шайн догӀмашка хьоьжуш. Церан догӀмаш хӀинца лаьттахь ду. Амма эхарт де тӀе ма диъна, церан догӀмаш хьалагӀуьттур ду, юха Дала синош арахоьцур ду, и хӀора са шен дегӀа чу дер ду, юха и дегӀ ялсамани чу схьадогӀур ду, тӀаккха и дуьззина кхидӀа адам хир ду. Амма цуьнан дегӀ латтахь хӀинца шен ирс оьцуш ду, цуьнан са ялсамани чохь ирс оьцуш ду. МаьӀна, хӀунда аьлча синош Дала хьалха кхоьллина ду, догӀмашал 5000 шо хьалха, дуьйна уггар лахара. فرحين بما آتاهم الله من فضله, уьш самукъадевлла ду и синош, Дала шен комаьршаллица шайна делла долу диканах. ويستبشرون, вовшашна кхаънаш бохуш ду уьш. Вовшийн кхаънаш муха бохур бара ахь? Эцу кепара вовшийн кхаънаш боху, боху Дала цара. بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم. Шайл хӀинца хьабахка безаш болу вежарий буй, хӀорш дӀакхелхина дӀабахана, амма дуьнен чохь церан кхин вежарий бисина схьабахкалц. Царна кхаънаш бохуш бу уьш. ХӀокху шахӀидаш ша хӀун боху? Цара кхаънаш боху дуьнен чохь болчарна. Тхуна Делан некъа тӀехь къа а хьегна, Делан некъа тӀехь къа а хьегна, тхо декъала а хилла, хӀара ялсамани елла хьуна тхуна. Шу иштта чекхдовлалаш, тӀаккха шуна хӀара ялсамани ю шуна хьоьжуш, бохуш, кхаънаш бохуш бу цара. Вайна мичара хаьа и кхаънаш цара бохуш бу, Дала Къуръан чохь хьадуьйцуш ду-кх. Цу ялсамани чохь долу синоша кхаънаш бу шуна бохуш, хӀай нах, аьлла, Дала Къуръан чохь хьадуьйцуш ду, иштта хаьа вайна иза. Цхьаллиг цхьаъ хила ма вац ялсамани чу ваханарг, юха кху дуьнен чу схьавала лууш, аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀан некъахь дӀакхелхина воцург. ШахӀид воцург. ШахӀидан луур ма ду юха дуьнен чу схьаван, юха дӀа а кхелхина, юха шен даржах кхин хьалавалархьама. Иза бен кхиниг лууш хир вац. Муьлхха кхиниг ялсамане ваханехь, цунна эцу чу Ӏан луур ду. Амма шахӀид, цунна юха кху чу хьавала луур ду, шена Дала делла долу и доккха ниӀмат кхин алсам, кхин алсам даккхархьама. لا خوف عليهم, я царна кхерам хир бац, ولا هم يحزنون, я уьш холчахӀоьттур бац эхартдийнахь. И Делан некъа тӀехь дӀакхелхина болу нах, царна я кхерам хир бац, я уьш холчахӀоьттур бац эхартдийнахь. Я цара са а гатдийр дац цхьа хӀума. Дуьнен чохь шайн дисина долу хӀуманна са а гатдийр дац цара, эхартдийнахь я царна цхьаллиг цхьа кхерам хир бац. Уьш Дала массо а хӀуманна геч а дина, цхьаллиг цхьа хаттам боцуш, ялсамане бохуьйтур бу. Цул совнаха и шахӀидаш 73 я 72 стаганна шайн гергарчарах ден, ненах ваха шафаӀат дан йиш хир ю церан. Дала иштта чӀогӀа сий деш ду церан. Схьахаржа, хьайн ден а, нен а хӀоха, 72 я 73 стаг шафаӀат де, иштта сий до ша хьан, эр ду эцу шахӀиде Дала. Иштта баккъалла а АллахӀа эшам ма ца бо, ийман диллина болчу нахана, аша цхьа дика динехь, цу диканах ша эшам ма ца бо. Шу дика алсам бен доккхур ма дац ша, цӀаьллиг цӀа шу диканна эшам бийр ма бац ша, боху Дала.